sabanta ko dulu ciek lai, Dek Yulia. Oke, bisalah ka tolong panih. Berikut dari Abang Is. Dipapacak pulo ka lagu nan iko, tapi saketek kini, kalau buliah pintak jo pinto di malam kini ko nah. Dan namonyo Vini. Sabanta lah yo, mikro sadang baubah lu. Ikolah buliah dari abang mamintak nomor HP Vini di malam kini ko, yo. Kalau ndak buliah, biar nak diambiak sakareh sarato pena, Vini tulihkan nomor HP Vini. Kalau akak ndak ka mananti, ya sayang. Vini cek dulu, pasal dari Andika Musik, Cerobokan. Bang Abeng, marilah Bang Abeng. Ta, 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 ta. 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 Jadi, Bang Abeng Imo. Udah, makasih. Dari Bang Dah Sempet Limo, di Lapik Duo Tigo Takambang, dek sakali kalua, rumah di malam kini, di Jalan Lapik Alun di malam ko dulu, bapasan dari Bang Dah Sempet Limo. Oke. Dia datang. Satu kata untuk Wani. Abang beri cinta padamu. Tapi sebelum dilangsungkan pasan dari pihak dari Abang Odi sabanta ko. Tolong Vini je, Vini. Ya, sudah, ndak dapek Vini. Cubo dulu. Sudah tu kami ni, balik ka datang. Untuk Wani, aku cinta padamu dari Bang Odi. Lah jauh-jauh tu deh, ya. Jauh. kaduo di jalan Abang Bogi. Imam, jatah akak di Sangka bilo, sayang, di Gadong Batu. Selamat datang. Bilo jatah akak. Kita tinggalkan lagu aja, lagu Bang. Doaku. Amin. Berikut kita ke kandak dari Puncak Jeropongan. Lobak Puncak. Lagunyo Sahara. Lagunyo Thomas Arya. Tapi musiknyo jan melankolis lah ya. Nan remix. Sahara, nah, naik Vini. Vini. Pemegang nomor lot Vini. Ya, pemegang nomor lot Vini, tolong naik di lagu nan iko. Kagunjiannyo dek Vini, Vini, Vici. Imam, bilo jatah akak di Godong Batu, Imam. Sahara, kasihku. Zahara, Zahara. Lagu Malaysia. Iya, Maira. Nah, ya, remixkan musiknyo, DJ. Biar ada story tiup, Bang.